Poème 349. L'Étaïre. Dans les métamorphoses de son corps qu'on dépose, au fond d'un froid tombeau, et bientôt en puant lambeaux, gît, vêtu d'une robe noire en soie, une Étaïre qui fut jadis, ma foi, penseuse d'hommes esselés, par trop de peurs écartelées. Entourée par des cyprès, à s'ennuyer dans l'après, elle qui dansait sur scène, sans la jouer trop obscène, dès lors qu'elle s'offrait nue devant un parterre d'inconnus, Dieu qu'elle avait adoré, les voir dévorer par un feu intérieur, toutes retenues ignorées. Nul ne verra plus déposer sur ses seins ces paillettes colorées, troubles à dessein, qui magnifiaient sa poitrine. Étincelante, elles transformaient leur dureté désolante en passion débordante, comme leur hiver miteux en printemps, leurs sens à l'envers. Sa mort a brisé leurs désirs et leurs rêves, les laisse amères et condamnées sans trêve. À voir s'effondrer subitement leur espoir d'amours et d'échappées, comment croire qu'en cet ici, bâti sur un tas de décombres, ils puissent dénicher, ravis de fuir l'ombre, une Vénus prête, à la manière de leur idole, à livrer avec hardiesse dans une farandole son être à leur regard, ensuite à leurs mains, mal perdu qui ne croit plus en demain. Dans quelle suite d'un palace céleste, érigé non loin de la voie lactée, l'Est, voudra-t-elle les jambes dans le vide, les yeux fixés vers les astres, impavides et désœuvrés, adossés à l'espace infini, leur construire une passerelle en catimini. À voir leurs prières, jusqu'alors demeurées vaines, reste la poésie pour attendrir cette inaccessible reine. Poème écrit par Philippe Parot entre le 18 et le 20 septembre 2018.